Mae'n hyn yr amser 11 o'r gloch yn union yn y bore ar y dydd Sul, y 5 o mis Rhagfyr 2021. Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n iawn ac yn cadw'n saff. Yn y recordiad hwn, dwi'n isio i canolbwyntio am yr elfennau sydd yn alliogi rhywun i fod yn rhugl yn yr iaith. Felly, pan ydyn ni'n yn meddylu am y pwnc beth yw y gwahaniaeth rhwng rhywun sydd bron yn rhugl ac wedyn rhywun sydd yn rhugl iawn, beth yw y gwahaniaeth? Wel, dwi'n meddwl mae'r tri cydran sydd yn alliogi rhywun i fod yn rhugl yn yr iaith. Y gyntaf yw y cyflymder o adelw neu y cyflymder o adalwad ar y geriau yn ein cofion. Lawer o amseroedd rydyn ni'n yn gwybod y geriau yn Gymraeg ar gyfer y Saesnig, ond pan rydyn ni eisiau i dweud y gair ar y foment yn ganol y sgwrs, weithiau mae'n cymryd amser i adelw y gair. Enghraifft, hyd yn oed ar gyfer geriau cynsymled ag y gair yn Saesnig, basically, weithiau dwi'n gwingo i dod o hyd o'r gair yn sylfaenol ac wedyn yn canlyniad dwi'n yn unig yn dweud y gair yn Saesnig, basically, enghraifft. Yn enghraifft arall, pan dwi'n yn eisiau i adelw ar y gair yn Gymraeg ar gyfer y Saesnig struggle, weithiau mae'n cymryd amser i adelw y gair gwingo yn Gymraeg ar fy atgofion ac ar canlyniad o hynny dwi'n yn dargyfod fy hunain yn defnyddio y gair struglo. Felly, os dwi'n eisiau i dod yn rhugl yn yr iaith, dwi'n yn dargyfod mae'n angen i mi i dod o hyd o'r rhyw fodd i allu cyrraedd at y geriau yn cyflymach. Yr alfyn, dwi'n meddwl, sydd yn gwahanu y person sydd yn gallu siarad yr iaith yn rhugl ac yr un sydd yn bron ar rhugl yw y dwydsedd o wybodaeth yn y llyfariad. Mae'r hyn yn cysylltu gyda'r elfen gyntaf, sef y cyflymder o adelw o geriau, ond y gwahaniaeth yw yn yr elfen hon. Yn canlyniad o'r adelwad ar y geriau cyflymach, mae'r siaradwr yn gallu cynnig fwy o wybodaeth yn y brawddeg ac yn canlyniad o hynny, mae'r llyfariad yn dod yn fwy dwydd neu trwchus gyda wybodaeth. Ac wedyn, dwi'n meddwl mae'r trydydd elfen sydd yn wneud yr siaradwr yn fwy rhugl yw y lefel o grynhoiad yn geriau. Enghraifft, pan ydyn ni'n gwrando ar y taflodaethau, mae'r llawer o gyrhadiau yn y geriau. Ac felly, dwi'n meddwl, os ydyn ni eisiau i fod yn rhugl go iawn yn yr iaith, mae'n bwysig i deall ac hefyd i siarad o gyrhadiau. Enghraifft, yn hytrach na dweud pethau fel yr ydyn ni, i dweud yn hytrach yr un ni, ac hefyd yn hytrach na dweud pethau fel o'r oeddwn i dweud yr o'n ni, ac ati. Yn fy agwedd neu tybiad fy hun, yn hytrach na sefallu y gair yr un ni fel collnod yr n gwaglau n i dot, mae gwell gyda fi i sefallu yn hytrach yn dull traddodiadol, sef yr gwaglau d m gwaglau n i dot, achos os ydyn yn wneud yr olaf yn hytrach na blaenaf ar gyfer y disgwr ydyn yn deall mae'r fodd o siarad yr un ni'n yn unig fodd o crynhoiad yn y llyfariad, ond os ydyn yn parhau i sefallu fel yr ydyn ni'n gallu llyfaru yr ydyn ni, ydyn yn dal yn gallu parhau i defnyddio y bodd hon o ymganiad yn y sefyllfaoedd pan ydyn eisiau i pwysleisio rhyw pwynt, ond os ydyn yn cymryd y syllafiad blaenaf fel yr normalrwydd, felly ar gyfer y disgwr, does ei ddim cyn adnabyddused gyda'r ffyrdd pwysleisiedig, ond dyma unig fy agwedd i yn yr pwnc. Felly, dyma'r car o'r elfennau sydd yn gwneud rhywun yn rhugl yn yr iaith, sef 1. Cyflymder o adelw ar y geriau, 2. Dwyster yn manylion o wybodaeth yn y llyfariad, ac 3. Crynhoiad neu berhad yn y geriau sydd yn ei llyfarwyd. Felly, wedyn, sut i cyflawni y tair o elfennau i dod yn rhugl yn yr iaith? Wel, dwi'n meddwl mae'n angen i armefer pob dydd ar gyfer hyn, ond hefyd dwi'n meddwl mae'n pwysig i cadw yr ymaferion yn hwylus. Felly, dwi'n meddwl mae'r chwarae gêm geriau fodd gwych i ymefer yn y tair elfen hon i dod yn rhugl yn yr iaith. Dwi'n wedi dyfeisio gemau geriau eraill o'r blaen ar gyfer enghraifft i ymefer yn y gerfa newydd, ond i ymefer yn y tair elfen hon i dod yn rhugl yn yr iaith, dwi'n meddwl mae'n angen rhyw gêm newydd, ac yn y dyddiau diwethraf, dwi'n wedi dyfeisio gêm newydd sydd yn galw y gêm geriau odlaid gwirion. Mae'r gêm hwn yn gallu ei chwarae pan ydyn ni'n mynd i gysgu, ond yn canol y nos, ddim yn gallu syrthio yn gwsg. Yn y gêm hwn, mae'n angen i creu cerdd sydd gyda fe 4 pennill, ac yn pob pennill mae angen i fod 4 llinell, ac ar gyfer pob llinell mae'r tyfyniad yn angen i odli yn llawn ar gyfer pob un llinell ar yr un pennill, ac wedyn mae'r gyntaf llinell o'r cerdd yn angen i dechrau gyda'r ymadrodd mae'r dyn o'r enw ... neu mae'r fenyw o'r enw ... ac wedyn yn rhoi enw i'r cymeriad yn y cerdd, ac wedyn mae'r
y cerdd yn angen I diweddu gyda'r ymadrodd ac dyma y diwedd fy odlaid gwirion. Hwrei. Ac hefyd yn le o'r gair hwrei, rydyn ni'n gallu defnyddio geiriau eraill yn debyg fel hwra neu gwych neu bendigedig ac ati. Ac y peth sydd yn chwilys ac yn doniol am y gêm hwn yw pan rydyn ni'n odli y geiriau gyda y llinell, rydyn ni'n gallu dod I hyd o sefyllfoedd sydd yn doniol ac yn chwilys iawn. Ac os yw y gweithrediad hwn yn chwilys ac yn doniol, mae hyn yn ein tynnu ni yn ôl tro ar ôl tro I chwarae yr un gêm ac yn canlyniad o hynny yn ymarfer ein adleelw o'r geiriau I gwneud hyn yn fwy cyflym ac os yw hynny yn fwy cyflym mae'r gwybodaeth yn dod yn fwy dwys neu trwchus yn yr ymadrodd ac os rydyn ni'n gallu yn ymganu y geiriau neu dysgu ar gof y geiriau y cerddi rydyn ni'n gallu yn ymarfer ein crynhoiad neu byrhad o'r llyfariad o'r geiriau ac wedyn yn canlyniad trwy hynny rydyn ni'n gallu yn gobeithio yn dod yn fwy ac yn fwy rhugl yn yr iaith. Dwi'n wedi gyfansoddi cerddi neu odlaid gwirion fel hyn o'r blaen cyn y recordiad hwn ac nawr dwi'n mynd I berfformio nhw yn y recordiad hwn. Yn y cyntaf cerdd mae'r cerdd yn dechrau gyda'r llinell mae'r dyn o'r enw Thomas. Mae'r dyn o'r enw Thomas oedd yn hofiawn o fwyta tacos ar ei ddau o gwmpas Mexico gyda ei amigos. Cyrraedd y sant ar gwesti un nos. Yn yr gwesti hwn yr oedd yn unig 8 ystafell, bob un gyda tegell I ferwi dŵr fel wedi ei argymell I wneud coffi ar gyfer yr ffilmiau teledu yn y noson hwyr oedd wrth y dwyrain pell. Un noson yr oedd ffilm oedd wrth Japan oedd yn ychydig ar wahân. Yr oedd y cynllun ar y cyfan ynglyn at deulu oedd yn trigo yn carafan. Yr oedd y ffilm hwn y gwylodd Thomas erioed y gorau tu ôl y caeedig dorau pan orffennodd y ffilm. Yr oedd hi'n eisoes bore a dyma'r y diwedd fy odlaid gwirion. Hwrei! Dyna oedd fy gyntaf odlaid gwirion nawr ar gyfer y ail sydd yn dechrau gyda'r llinell. Yr oedd dyn o'r enw Tecwyn. Yr oedd dyn o'r enw Tecwyn oedd yn hofian o fwyta win-wins a wedi ei ffrio neu ferwi. Mae'n yn ei fwyn pan mae y win-wins ar ei plat does dim iddo unrhyw cwyn. Un diwrnod aeth ei I mewn I hamburger bar lle mae y prisiau o bwydydd drud yn digymar. Pan diwydodd y gwenwr roedd y win-wins wedi redeg mas a'i Tecwyn yn sbar ac redodd fe allan o'r bwyty cyn cyflymed a rasio car. Wedyn, yn siop cyfleustra, prynodd fe brechdan ham oedd llawn gyda'r win-wins, lettucein a spam. Roedd e'n mor fach cerddodd gyda cig yn ei gam sydd ymlaen I dŷ ei fam. Fan yna, isteddodd ef I lar I prynawn te oedd gyda'r bisgedi a deisynau gorau oedd mor helynt y dydd yn dy fe diwyddodd fe a dyma diwedd fy gwirion odlaid. Hwrei! Wel, dyna ni I gyd ar gyfer nawr. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau. Diolch yn fawr am eich gwrando. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iawn a hwyl.